Ixkomon ixkuaskuitzin kakotzak kuipuxipak linalep chirish li chapili silal reli kutan kana Juan chirish li profet balaka. Nashcholop chikuli kakwa Jesus xtiep chakrep li solom ut chokela o ana Juan nek inka kakanapkip chitak chiik xbanep lah balak. Aniep lah balak marilagwas marilagwitzin marilagwana marep alakwi lagwalalag ahol marak ebla na la yugwa kaput sa shkabanak mang honal petyanak natamang li chakilal ni keretal sa dihungkung chikomonil natamang li kakreru petyal akrenak kaman hosh kabili chabili sila likutan nak kwernak dikwang sa lichinabe pas chakwang karan tataw railal tataw chakilal abang karon nakulmang noko elilik na ushikishik sa halan chikli nakeh sa halan chikli chut barkwi testiakwe na usarin shabilarin arin makachakilal arin hone saich olehil ain tapa blikakwa anan hun libalak apanan hokanak churchis chebal khel qawa Jesus nakla eschan chekolak eri chirwe paan Neke chalchan chitikto kebrikin rish karner. Yal rishep. Mak aisa. Chanchan limani hanatye mangre naknalokmang chilibr chimerulibr chahketzal peyal. Arush pe na panumang. Nashpe na chalmang na pechmang rish limanian re ribal makwaisa. Kwi kwangsa narak nahtena kwangsa chishunil Juan sa likostalan. Juan kahkwi honal la o petyal ho shintie nakla ojo ak angel. Yal risho sa likak angel. Juan ko bienan jabanan yalkish. Makakasa. Kamenako. O kanak nastieli kawa Jesus chekolak erip chiroe bay. Shpanak chisa chaklish cholep chan. Kama nepchak lihos shokh. Terah kusuk. Terah pletik. Karuna panumang chirish lihalam papal. Tetkatir chakhoin hunina lep. Karun nikesh chepan. Eske baan nikesh looniri che il Dios chankepke. Baan nikesh looni huni ishk shmarish kaba chankepke nikeshke. Ay baan chan ke kongkep li sander nekesh tiere but mak chankep nekesh ke nekesh atli pom karo eli pom changat sab mastu chanket nekesh ke chepa bakri ka kwala ishna tesh kolek chankep nekesh ke mata chik nak kwankosa hunak li chahel petyal yo kosh num sinkir hunak li khonal chah yo li qarailal yo li qajahel naqahrah ani kwan qikin naqahrah ani na oqikin Japang aruna kakul na kanikiaula kaan sa likakong kablal. Likakwa utat kole. Changgep. Changkola nakapap. Nakwan shimpapan. Inkaruli tapap. Arkwang lishapap. Mingka tapishat okchipapang sa lishonal na skubela ha. Mingka tapihan na an lihonal parkwinak Shat ok sa lirochos likakwa sa shkawa lana la yukwa. Archikwang hunak Dios chiktapa. Mamakwa tabi anak kwili Dios lishraho kakwe hokanak shkubela ha. Ana in link anak katavirula oshkomon. Ana in lipar kwinak la o nakakanap kip chitak chiik. Le kwan li Dios. Le tat kirtesik arin makak irtesing. Le tat chahok arin jalkwark likwang karin. Chankepke? Mare chankepere? Chankola nukoshik. Inkash kumon. Yochis che balkea nakwan li chabeli silal. Mek erip chipalakik. Inka kamanako likulaal. Inka kamanako lichinaal. Hunkul al jochi tiapak, jakakwish kutpal chiru hunish bombong, hunaklish dulce, hunaklish galleta, hunaklish nahu, shkanap ekang, shkanap tiapak, tiapan hunk amokakwi. Shkak ere aan
renat kanap yabak. Kama anak kwi nekeshpanu lah palak. Yakahkwi terah kechaningkil. Kahkwi terah na tono mek salishyankel. Ut karut te oshpats al kechishan tumin. Tek echak li tumin, tek echak la khshrachet qil li khunimal nekekul tentot kakul lao. An chokre ain. Chanko ut chankepke. Ut karut sinakakosh daran Jesucristo mak agujbin tumin ut parkul tintaw li tinkere. Sashk aba nakshat echanik chak. Shat palakik. O kanak nashchikeli kawa Jesus nakwan. Inka kakekip chi palakik. Kunashkultikarik iliu. Rik iliu. Manasikman tabi salikish. Salipakchan. Maran tabi nasikman kaan. Lish lao nakatawiru nakangki. Liigo ki aki sakaem kaan. Na atin na kakpit chirish kung licha pilche chan cha piliro nashke. Utling akwi licha pilche chan ink akwi usliro nashke. Shkek eretal. Aniling ausilche. Haan limaus. Haan lahpala. Haan laktikti. Limaus nokosh tikti. Limaus nokosh palaki. Japanan makairo. Licha bilche linashchili kawa Jesus la inchan lische el li iu. La esh liru. Utleru chan napaltaru chin. Chan kuchik nashtiasa li khunchiri rakal. Hokanak nashchikenak rikin liru nanaum limang ani utkaru liche aan. Kama anak wili kakwan kik arin sa Spain ruchichoches komon. Inga jat kachalik wang jalakpar. Li parpi wang lityal hokanak nashtieli kawa Jesus. Lityal aan lityal te tiechan. Ut linka inka akwi. Ut parkwang lityal aan likili kawa Jesus. Ut anilityal kakwi li Jesus. Ut ani nakatakela o kakwi li Jesus. Mukutyoko tachikshtakinkil halanchik. Limukunash naw tarapinkili ratin li kawa Jesus. Linganash kanablich berisik. Mukuturuk tatoshik chirishaan. Chimukuturuk atakwit katake. Ana in li parkwang li nashcheli kawa Jesus. Chokela o chakahunilona kwan. Mikwipan li kachol chishtakinkili kakwa kakwi akli Jesus. Kwikwan ko sa railal, kwikwan ko sa chahel, kwikwan arutanar chokosh kulpal chiruli kachuam. Kakanabak sa rok li kakwa. Inkat kakanab kep chitakchik. Kamanash pano hunak lah tush. Hunak lah Nash amang hunak li chaharan. Karunik esye. Chashtulak. Chash ekre. Ke kamen chikai. Shanke. Karuan. Yo chapalak ingil. Juan kakwi honal nakulmang teril peyan la eshakwi nikikeretal. Salip rikinep di kokshul. Pas la suerte. Chan honak. Animal. Ainain. Jel chenashul kwinatya bakli chenashul ainain la suerte. Anis yokre. Bar nakatawa anak. Ali shul kyokrel aruten tot kabanul aruten tot kakul. Min katabil kawa Dios jali resak shpen le kajuam. Hokan di eskomon eskwas kwitsin. Inka kama nakolik ula alsa le kapabal. Spanak inka jal ka kwi kung kwi uship atin to estakche kwi utak shokon chirishep. Al moko kama antes komon eskwas kwitsin. Ana in li parkwang nashkot shikuli chabili silan reli kutang in anakwan. Kakolak bikip uli kakolbal kakwili Jesus. Li kakolbal kakwili tihok. O kanak chon tihok siya li katyuam ham tashak li Dios chikwapek akulpek santil musikek. Chiperisinke o tishkota kakwili chikupet yal. Karuli tentot kabanu chiruli katyuam. Sail ulikhil chokele.